pertama yaitu mengetahui pengertian singkong dan jenis-jenisnya. Yang kedua, memahami pemanfaatan singkong sebagai bahan pangan. Yang ketiga, mengolah singkong menjadi produk yang bernilai jual. Yang keempat, meningkatkan kepedulian terhadap kopi lokal. Selanjutnya kami sampaikan mengenai pengertian singkong. Singkong merupakan salah satu jenis tanaman usia yang sudah ditemukan di Indonesia. Tanaman ini memiliki nama ilmiah Manihot esculenta, Manihot esculenta yang termasuk ke dalam keluarga Euphorbia. Mengenai teori pengolahan keripik singkong oleh Eka. Menjelaskan mengenai teori singkat pengolahan keripik singkong, sekaligus memperkenalkan produk yang kami buat. Keripik singkong merupakan salah satu produk olahan yang berasal dari ubi singkong. Pembuatannya dimulai dari pengirisan singkong menjadi irisan tipis, kemudian dilanjutkan dengan penggorengan hingga kadar airnya berkurang. Tujuan dari proses ini adalah agar keripik singkong memiliki teksturnya, rasa lebih enak dan bertahan lebih lama. Dari teori tersebut, kami membuat singkong dengan dua varian rasa. Yang pertama, varian original yang memiliki cita rasa yang gurih, terus ringan dan cocok untuk dinikmati semua kalangan. Varian yang kedua adalah varian pedas manis, kombinasi rasa manis yang berpadu dengan sensasi pedas sehingga memberikan pengalaman yang lebih kuat. Selanjutnya akan dipaparkan oleh Nadia mengenai cara pembuatan keripik singkong. Kita memilih bahan baku. Yang pertama itu dari singkong. Lalu setelah itu singkong disertasi, yaitu memilih singkong yang layak dan yang memisahkan singkong yang layak dan tidak layak. Setelah disertasi, kulit singkong dikupas. Lalu setelah dikupas, singkong dicuci menggunakan air bersih. Supaya tidak terdapat kotoran atau sisa panas tersebut. Setelah dicuci, masuk ke proses pengecilan ukuran, yaitu memotong singkong agar memudahkan proses selanjutnya. Setelah dipotong, singkong direndam selama kurang lebih 15 menit. Rendaman ini ditambahkan selada kue supaya tekstur akhir keripik singkong itu lebih renyah. Setelah perendaman, singkong ditiriskan. Lalu setelah penirisan, digoreng pada suhu sekitar 100 derajat Celcius sampai 150 derajat Celcius selama kurang lebih 10 sampai 15 menit ataupun sampai si keripik tersebut matang merata. Setelah digoreng, ditiriskan kembali supaya tidak berminyak berlebihan. Berikut bahan-bahan yang digunakan dalam pembuatan keripik singkong. Bahan utamanya yaitu singkong, gula merah, gula pasir, bawang putih, cabai merah, penyedap rasa, dan juga minyak goreng. Langkah pertama, singkong dikupas hingga bersih dari kulitnya. Proses ini dilakukan agar bagian yang tidak layak konsumsi dapat dibuang dan menghasilkan keripik yang lebih higienis. Setelah itu, singkong dicuci menggunakan air bersih. Pencucian bertujuan untuk menghilangkan kotoran serta getah yang menempel pada singkong. Setelah itu, singkong diiris tipis menggunakan alat manual hingga membentuk lembaran bulat. Pengirisan ini bertujuan agar menghasilkan ukuran yang seragam. Sebelum proses perendaman, tambahkan terlebih dahulu garam, penyedap rasa, dan soda kue ke dalam air. Kemudian diaduk hingga semua bahan tercampur merata. Larutan ini berfungsi untuk memberikan rasa gurih pada singkong serta membantu menghasilkan tekstur keripik yang lebih renyah. Singkong yang telah diiris kemudian direndam. Setelah proses perendaman, singkong diaduk sebentar, kemudian air rendaman dibuang hingga singkong dalam kondisi tiris.
Penirisan ini bertujuan untuk mengurangi kadar air sebelum proses penggorengan. Langkah selanjutnya adalah proses penggorengan. Irisan singkong dimasukkan secara perlahan ke dalam minyak panas. Selama proses ini, perlu diperhatikan agar singkong tidak saling menempel dan matang secara merata. Kemudian langkah selanjutnya, cabai segar dipotong-potong untuk menyiapkan bumbu pedas manis. Setelah semua cabai siap, kita haluskan dengan proses blending hingga teksturnya lembut dan aromanya mulai keluar. Selanjutnya, bumbu yang sudah dihaluskan kemudian ditumis hingga matang sampai minyak dan bumbunya mulai terpisah. Ini menandakan cita rasanya yang sudah sempurna. Lalu, bumbu yang sudah matang diaduk bersama keripik singkong hingga merata. Pastikan setiap keping terbalut sempurna. Setelah terbalut sempurna, keripik singkong kemudian dimasukkan ke dalam standing pouch secara perlahan agar tetap utuh dan tampilan menarik. Dan inilah hasil akhir keripik singkong yang sudah dikemas dan siap untuk dipasarkan.